Хеттарш ло, керста нахаца салам дала мегий, муртад нахе салам дала мегий бохуш. Ца мега, ца мега. Хьо царах дӀакъаста везаш ву. Ца мега. Цаьрца цхьаллиг цхьа юкъаметтиг хила мегаш дац. Тезет ваха а ца мега. Дала гечдойла ала а ца мега. Хьан дехох валахь а ца мега, хьан ненахох валахь а ца мега, хьан тунцахох валахь а ца мега, хьан лулара валахь а ца мега. И ца мегаш ду. ТӀаккха эхь даййи, хӀара даййи, цхьаъ эр даййи бохуш ду. ХӀан, хӀо мета Къуръано хьан гойтуш масал ду, хьайн лаахь тӀелаца, хьайна ца лаахь ма лаца. Амма и мегаш ца хилар иза бакъ ду. Мегаш ца хилар и бакъ ду. Цундела ИбрахӀим-пайхамар элира бохуш, Дала хьадуьйцуш ду и хестош. Субхьанаху ва ТаӀала, Ӏалайхиссалату вассалам. ИбрахӀим-пайхамар элира, Ӏалайхиссалам, шен дега, шен къоме а: «Иннани бараун», баккъалла а ша ву дӀакъаьсташ, «мимма таӀбудун», аша дечу ширках. Аьлча шу мушрикаш ду, ша шух вац. Шу цӀуйна Ӏибадат деш ширк лелош ду, ша шу ширках дӀакъаьсташ. Цо хӀун гойту? Бусалба стаг дӀакъаьсташ везаш хилар тӀагӀутах, и тӀагӀут леладечарах. Кхо хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг цунна тӀехь хилар тӀагӀутах дӀакъастар, тӀагӀут лелочарах дӀакъастар. Цундела Дала кхечанхьа боху: «Ва ман якфур бит-тӀагӀути ва юъмин биллахӀ». Мила валахь а дӀакъаьсташ верг тӀагӀутах, ийман дуьллуш АллахӀах. Аьлча дуьххьара тӀагӀутах дӀакъаьстина хила везаш ву иза, ша дуьллуш долу ийман кхочуш хила. Цо хӀун гойту? Ийман кхочуш ма ца хуьлу тӀагӀутах дӀакъаьстина воцуш. И хаа дезаш ду. Со бусалба ву бохуш леларх и бусалба ца хуьлу, цул хьалха и вацахь дӀакъаьстина тӀагӀутах. Цундела вай дуьххьара шахӀадат далош, ислам динехь дуьххьара муха ду? Ла илахӀа иллаллахӀ. Вац цхьаллиг цхьа Дела, хьакъ волуш шена Ӏибадат дан, иллаллахӀ, АллахӀ воцург. Аьлча и бохург ду: массо а тӀагӀутах со дӀакъаьсташ ву, цхьа Дела ас къобалво. Массо а хьукмах со дӀакъаьсташ ву, цхьа шариӀат ас къобалдо. Массо а жайнашах со дӀакъаьсташ ву, цхьа Къуръан ас къобалдо, аьлча цуьнан хьукм. И ду и цуьнан маьӀна. Цу кепара ас цхьаллиг цхьаьнга деха а ца доьху, цхьаллиг цхьаьнга кхайкха а ца кхойкху, цхьаллиг цхьаьнна тӀе а ца товжу, цхьа а хьукм лела а ца до, иллаллахӀ, АллахӀе бен, АллахӀан бен, АллахӀе бен, цуьнан шарӀ бен. И ду, и довза дезаш ду иза. Цундела хӀокху аято вайна ма-дарра къеггина хьагойтуш ду иза. Къеггина хьагойтуш ду иза. ИбрахӀима и хьастош, Ӏалайхиссалам, цуьнгара вай масал эца дуьйцуш ду хӀара Дала. Цхьана меттехь дийцина Ӏаш дац, хӀокху сурат чохь, до сурат чохь, кхечу сурат чохь дуьйцуш ду Дала. Вайна масаллина ИбрахӀим-пайхамарегара, Ӏалайхиссалам. ИбрахӀим мила ву? «ВаттахазаллахӀу ИбрахӀима халила». ИбрахӀим АллахӀ Дала шена уллера лерицийра боху ша. ДоттагӀа. Дала хьестош ву иза. Улул-Ӏазми ву иза. Пайхамаршах базбина болу уггар пхеа пайхамарах цхьаъ ву иза. ХӀокхо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо массо а тӀагӀутах, керстанах, и керстанал дечарах, ширках, и ширк дечарах, тӀагӀутах, и тӀагӀут лелочарах хьо дӀакъаьстина хила везаш ву. Хила йиш яц хьан ийман, дуьззина ийман къобалдеш АллахӀ Дала, хьо хиллалц дӀакъаьсташ тӀагӀутах, и лелочарах. Хьо царна мара а ветталуш, ахь уьш чу а кхойкхуш, хьо царна чу а оьхуш, хьо царна вела а воьлуш, уьш хьуна а боьлуш, вовшийн совгӀаташ а деш, дикана а, вонна а тӀе а оьхуш, тӀагӀуташний, и тӀагӀут лелочарний. Хьо бусалба волуш хуьлуш дац хьуна иза. Иштта хуьлуш дац. Хьайн ма тов дийнахь, буса ла илахӀа иллаллахӀ бохур ду ахь. Мединате хьайн ма тов Ӏумраташ, хьаьжаш доьхкуш лелар ву хьо. Къуръан доьшур ду ахь дийнахь, буса. Хьо эцу тӀагӀутах дӀакъаьстина мел воцу, ахь и лелош йолу Ӏамал шайга яйна хьуна. Дала кхечанхьа ма-аллара, сурат Фуркъан чохь: «Ва къадимна ила ма Ӏамилу мин Ӏамалин фаджаӀалнахӀу хӀабаан мансура». Шен, ша тӀекхечира цара йина йолу яккхийчу Ӏамалшна, боху Дала. Лаьмнаш санна яккхий Ӏамалш яра цара, боху, йина, дика. Ламаз дар тӀехь, сагӀа далар тӀехь, хьаж дехкар тӀехь, Ӏумрат дар тӀехь, Къуръан дешар тӀехь, уьш яккхий Ӏамалш ю уьш. Делан некъа къахьегар тӀехь, амма ша хӀун дира, боху Дала, царна? Мохо дӀасакхоьссина йолу чан санна юй, ша дӀасакхиссира, боху, и Ӏамалш, цхьа а мах бац шу аьлла. ХӀунда? Ширкан тӀехь хилла дела. ХӀунда? ТӀагӀутах дӀакъаьстина ца хилла дела. ХӀунда? ТӀагӀутехь волу жин дела. ХӀунда? Мушрик нахаца гергарло долуш хилла дела. Ша и иштта Ӏамал къобалйийр яц. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен кхечу хьадисехь муха боху: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيب». АллахӀ цӀена ву, сакхт доцуш. Къобал ца до цо цӀена хӀума бен сакхт доцуш. Аьлчи, ахь йина йолу Ӏамал цӀена хила езаш ю рияах, цӀена хила езаш ю ширках, цӀена хила езаш ю керстаналлах, цӀена хила езаш ю массо а кхачам бацарх. Ахь ламаз дича, ламаз карахь доцуш, хьан ламаз къобал дуй, мел чӀогӀа хаза ахь дарх, мел чӀогӀа леррина сужуд, рукуъ ахь дарх, мел чӀогӀа деха сурат ахь дешарх? Хьан ламаз кхочуш хир дуй? Дац. ХӀунда? Ламаз карахь доцуш ахь дина дела. ХӀунда? Ламаз карахь хилар ламазан бехкамашах бехкам бу. Эцу кепара ахь мел чӀогӀа ла илаха иллаллахӀ бахарх, хьан ла илаха иллаллахӀ кхочуш хир дац, тӀагӀутах хьо дӀакъасталц. Аьлчи хьо тӀагӀутах дӀакъастар, иза бехкам бу, хьан ла илаха иллаллахӀ къобал хилар, ахь ламаз дечу хенахь ламаз карахь хилар бехкам хилар санна. Вайна хӀоранна хаьа, ламаз карахь доцуш дина долу ламаз къобал дац. Хаьа, эцу кепара вайна хӀоранна хаа дезаш ду, тӀагӀутах дӀахаьдна а воцуш, тӀагӀутца болх беш волуш, АллахӀ бахарх цуьнан мискъазарратал къобал доций. Мел чӀогӀа цо ламаз дарх, карахь доцуш дина долу ламаз къобал хир дуй? Дац. Мел чӀогӀа цо ла илаха иллаллахӀ бахарх, тӀагӀутах дӀакъаьстина а воцуш, цо дина долу ла илаха иллаллахӀ, баьхна долу ла илаха иллаллахӀ, деш долу Къуръан, дина долу хьаьж, делла долу сагӀа, доьттина долу маьждигаш, иштта кхидӀа цхьаллиг цхьа дика къобал хир дац цуьнан. Кхаьбна марха, делла закат дӀахоийла иза. ТӀагӀутах, и лелочух дӀакъаьстина хила везаш ву иза.